Addaak manen ligaya ragsak. Addaak manen ligaya ragsak. Jaklat tagamin maawatan, ti alimbasag dagiti sardammo asardampo. Libasak kumayda iti sangi, dagiti kinsenas ken katapusan. Ipumpun ko kumalatan iti kiraos ti lamisaan. Ngem sikalat tangamin tan niniwan ti sipnget itimbuging ken barukong ko. Tapno daramwangak latta ti Eden mo. Kas iti sanaang mo adi ka pulos mapagkadkadan, iti lamo-lamo nga artan mo. Saan ajak subya-subyan dagiti di mo maawatan, kanjak maawatan. Akin akong sagrado ti silaw kung musika ti biyag, adang danggayan iti seremonya, ken musika ti biyag, titiltiluan amutyat panakaisalakan, tigil ayab iti dagitan. Aglemes ka iti ingel ti gita-gita akalis. Agpulutan ka iti pitak-pitak at tinapay. Makiapak agmat, ligaya ragsak, takaasi at ti pait dagiti luwam ken saeng. Dagiti bibig mo akanayon mo akot kutiman. Ket adda kulat ta kadagiti sanin dagiti kinsenas ken katapusan. Agingga a maawatan ta ti pudno asilaw ken musika ti biag. Ti pudno akalis ken tinapay ti panakaisalakan. Daytoy daniw ket daniw ni Jomar Rosario Alvarez iti Cagayan.